Ră anai hrơi Khua 21 amăng thun đăo. Mă tui hră hiăp ơi Luka, pô mơyang ñu čih, črăn 13, mơ̆ng glông 22 truh pơ 30. Yêsu Khua hyu pơ djŏp plơi pla ala ƀôn, pơtô rah nao rah Yêrusalem. Hmâo pô laĭ kơ gơñu: Ơ Khua, huĭ pô đut laih djơ̆ mơ̆? Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Trŭn bĕ mŭt ƀơi bah amăng kơhniă, yua kơ Kâo laĭ kơ gih, hmâo lu pô sem kiăng kơ mŭt, samơ̆ dưi ôh. Laih pô sang tơgŭ krư̆ hĭ mă bah amăng, hăng gih pơphun dŏ gah rơngiao pơpôh bah amăng, laĭ rah: Ơ Khua, pŏk brơi kơ gơmơi đa. Pô anŭn amra laĭ kơ gih: Kâo ƀu thâo ƀing gih ôh, hăng mơ̆ng pă ƀing gih. Lơm anŭn gih pơphun laĭ: Gơmơi pơñum ƀơ̆ng laih ƀơi anăp gih, hăng gih pơtô laih brơi lan ƀing gơmơi. Samơ̆ pô anŭn amra laĭ kơ gih: Kâo ƀu thâo ƀing gih ôh, hăng mơ̆ng ƀing gih. Đuaĭ bĕ mơ̆ng Kâo, ơ abih ƀing pô ngă sat. Ƀơi anŭn amra čŏk hia kĕ tơgơi. Lơm gih amra ƀuh Abraham, Isaac hăng Yakôb, tôm abih ƀing pô ba hiăp Adai amăng dêh čar pơtao Adai. Pơgih amra lŏm pơ gah rơngiao, hăng arăng mơ̆ng yŭ, mơ̆ng ngŏ, mơ̆ng tơnung, mơ̆ng kơdư amra rai ƀơ̆ng huă amăng dêh čar pơtao Adai. Anai hmâo ƀing pô tuč rơnuč jing hlâo, hăng ƀing pô hlâo amra jing tuč rơnuč. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ră anai hiăp Adai, ră anai ñu laĭ kơ ƀing ta thâo kiăng kơ mŭt ƀơi bah amăng kơhniă. Hiăp Adai ră anai ñu laĭ rơđah kơ ƀing ta thâo yơh. Jing kơ ta trŭn pô ta, thâo trŭn bĕ, thâo ruah bĕ jơlan ta nao, jơlan ta mŭt. Samơ̆ ƀing ta tŭm tơlơi ta ngă ta ƀu tui hluai ôh. Ta thâo tŭm lan ta nao, tŭm lan ta ngă, ta ăt lu tơlơi hưp ham, tơlơi ta lui hĭ mơ̆ng amăng hrơi ta, hrơi Khua amăng jơlan ta nao. Sĭt ta hrơi jơnum ta thâo, tŭm tơlơi ta anŭn ta bưp yơh Yêsu Khua, hăng ta kơhma̱l thâo ta nao djŏp ñŏ thâo jơnum. Ƀu ta pơngă tui ôh tŭm lan Yêsu Khua pơtô pơtă pơtăn ƀing ta. Sa hrơi Yêsu Khua hăng ană ƀing ană Adai ñu thâo ñu hngah kơ ta, ta mơ̆n hrup ta hngah. Djŏp jơlan ta nao, ta ană tŏ, ta hrơi anŭn. Yêsu Khua ñu laĭ kơ ta hrup ñu laĭ: Kâo ƀu thâo ƀing gih ôh, hăng ƀing gih hrup anŭn mơ̆n gih dih, ta laĭ lui tŭm lan ta nao, tŭm ană ta tŏ, mă kơ ta mŭt, ta jơnum, ta anŭn. Ta thâo mơ̆ng pran jua ta, thâo drơi jăn ta, tŭm jơlan ta ngă, tŭm lan ta nao. Ta thâo yơh, mơ̆ ta ăt lui kơ. Anŭn amra ñu laĭ kơ ta. Brơi kơ ta mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Tui kơ dih bơngăt jua ta, tui kơ rơnuč ta, bơngăt jua ta, brơi đĭ mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Ta thâo, ta lŭm tơlan ta anŭn. Bơngăt jua ta. Anai ta ƀu hmư̆ tui ôh, ta krư̆ kơ. Jing ta lu tơlơi kơƀah mlư tŭ mơ̆n, huĭ kơ. Anŭn ñu laĭ kơ ta hmâo pô tuč rơnuč jing hlâo, pô hlâo jing tuč rơnuč, ñu laĭ kơ anŭn thâo laih, či pô hlâo, ñu ƀu tui hluai ôh, ñu mă lui hĭ kơ, tŭm tơlơi jơnum ta. Tơm anai tơ̆ng tring pô tơdơi, ñu mă tui, kiă tui, mă jing pô hlâo. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Ama Adai, bơni ta, bơni anai pih yơh, tơm tơlơi Matthêô pơtă pơtăn.